Hoki pēnei mai ki te whakapapa a tētahi o ōna wahine, o ōna rangatira, arā ko Te Ika-a-Tāhua, he uri anō nā Kahungunu rāua ko Rongomaiwahine, me Rongowhakaata hoki. Nā reira, ki tēnei taha o te whakapapa, ka moe a Kahungunu i a Rongomaiwahine, ka puta mai ko Tamatea Kōta. Ka moe a Tamatea Kōta i a Rongokauai, ka puta mai ko Ruakōpito. Ko te Rongokauai nei he uri nā Rongowhakaata. Hoki mai ki a Ruakōpito, ka moe i a Tamatea Kūkū, ka puta mai ko Rongomaiwaiata. Ka moe a Rongomaiwaiata i a Rangi, Rangiwaho, ka puta mai ko Tāwirirangi. Ka moe a Tāwirirangi i a Hineterangi, ka puta mai ko Rangitipu ki waho. Ka moe a Rangitipu ki waho i a Tīhaere ka puta mai a Rākai-a-Tāne. Ka moe a Rākai-a-Tāne i a Hinewhakaangiangi, ka puta mai ko Tuapawa. Ka moe a Tuapawa i a Hangaia, ka puta mai ko Te Ika-a-Tāhuna.